Bokak lapensi bi la kadokave kevanji avarsai pini abang ke alangtum phodam. Laso ajoine si nelitum dak tongsekot pen ladak nanglang chaplo. Lapen nelitum kethek damlong ke lapuson lo, alangtum patta patta pen tame pana hake chorlo. Lasi nelitum kevang pen nelitum khangdun cheklo je non amat ke nangtum chor tha. Lapen ke labangso alam ke bang nelitum president pen jongsi chingki longle lang ko bang ke nangtum chor longle pusi nelitum pen khang. Tame nelitum president aphan seme call lo, alangtum tangpe. Lasi nelitum ahin pen khang Karbi Jana Hospital alangtum aphan tame kapasung ke aphan nelitum ning hanghe. Lapen nelitum ning thelo. Alangtum vangji pon pu masi chonghong bom ta vangve seme nelitum chingki longpo. Seme Karbi Anglong arat aphan seme neli pen, ma nelitum he aphan kachelok tok atum pen. He aphan kachelok tok. Atum pen kachiningri atum abang ke lalo. Non amat ba kevangjilang apor sitame bak nuke ke-ot akam asai abang ke ba pu kejor. Lason asai abang ke ladak Karbi Anglong, not only Diphu chot kalilo, not only Manja chot kalilo, overall Karbi Anglong along sitame nelitum chekhang thek nangpo. Lapen chekhang thek nangpo. Labang lo, athe itum iphong mele kesung kalilo. Phongni mele kesung kalilo. Aphong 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 ilitum tingnedet tingnedet ti. Lasi non apor abang ke ilitum ining pung thek nangpo. Lasi ilitum chekhang thek nangpo je ilitum ok kejor asai pu an seme ilitum a-Karbi atum seme jor theklo. Lasi la ilitum amonit atum le pajor nang. Angtan pen kevang atum kalilo. Non abang ke lai labang ke anuttin abangphutin sitame itum ning arlo chibi nangpo. Lasi nelitum ahin pen chiningrilo lapen non sitame nelitum chesong bomlo. Labangso alamthe aphuthak non an tame Diphu along sita ingpu pila. Lasi non kevangjilang apor an sitame nelitum kachesongji aphan si nelitum chesik ti. Methang amonit atum masi chelong ke kuchi. Lahenlo. Homa dong nelitum karju pon do. Je dak ke town committee atum si nelitum aphan kedo na, nangkehang pusi pu. Lapen alanglitum ke trading license ave. Laso aphuthak nelitum Manja Bazar Committee aphan kopilo pudunji? Lake chinilo alam lo. Alanglitum sitame trading license ave pu sitame chinilo lo. Lapen kedamtang he kami neli labangso alamthe pulo. Local body atum masi kroikre. Je angtan pen kevang atum abang ke jor longlelo. Sitame bazar committee atum abang ke amethang aphan, jongjong aphan kachematha pusi nelitum pen ke jong nangkok. Athe jongjong kachematha aphi pulotangte pini rat atum ke kroikre long alangtum chedon nai ke. Methang ale aphan kachematha ajoine si rat atum alam abang bar chor si alanglitum methang ale aphan tangka aphan kepathe ajoine lo pusi nelitum ke jong nangkok. Athe trading license ta ave, kejor kelangji aron ta ave, pinsi alangtum aron aphan karkan pusi nelitum ke. Athe bazar committee president amen than nangji ma? Bazar committee along president ko ko nanti? Sarthe Engti. Secretary abang ke? Ha? Secretary abang ke? Secretary. Ilitum amen ma chini mo pen la kanghong lok la ke. Tadi ni la pini Manja isi along la Kurja atum vo kejor abang kan aphai diji. Pini ladak along bang throksi nerkep kedoji. Lapen kaprek lapu jerpi kam ta dokok apotsi, alangtum kami lampi si arju kosna. Neli ke Manja area lo, Manja area si dolo, neli Teron aron si. Nelitum arnivang la Diphu AC aphan thulo pen labangso akotonat dolo pen ke nelitum ke arnivang ta ladak lang ok bojar lapen boiler ok bojar ke nelitum ke arnivang ta nangchiruri. Arni kangsam lo je nelitum ke bang. Lasi koson kopima nelitum ke arnivang ta nangchiruri apotsi. Hopta sitame nelitum Friday arni lo ke nelitum kopi koson ma pu nelitum khobor nangchi-en. Kopima pulo nelitum methang Karbi akhei aphan kachingpon ajoine. Lapen apotsi nelitum akamatha mate nelitum akemang ateng pulote methang Karbi akhei atum ke klem nang. Athe itum methang Karbi akhei atum ta thang keklemji akarbar avarsai kave angse apotsi lang a-ok lapen boiler a-ok. ke sitame kachetor konang. Bang akhei atum aphan ke nelitum nanglitum vangpitha, lamthe isi le kethan sitame latum ke nang-arju. Sitame latum aphan kopilo methang Karbi akhei atum, bojar committee atum, chairman atum, alanglitum aphan si kipu pu lake nelitum aphan angko pen alanglitum si barlo. Kopima pulote nangtum vang-o, nangtum aphan vantu ta nangpadisturb abang avelo lapen nangtum aphan nangdisturb pulo tangte nelitum dolo pusi alangtum si kehang. Lapen ke alangtum lapen pu Miya atum apen nelitum aphan kethan alam lo. Jodi nangtum jongsi non ahopta vangve pulote nangtum ke nangjordun si longlelo. Nangtum vangvek nangji pu an latum ke kehang thu pusi nelitum aphan ke alangtum pen alamthe nelitum aphan nangthan. Lapusi alangtum pen nelitum chingki, nelitum kachebohong kali, lamsam pensi chingki. Nangtum aphan vangri pu nelitum ta pupe, nangthan pepe. Sitame non amat ke monit, methang akhei aphan ke abangphutin ta kachinghon do apotsi non nelitum Karbi akhei aphan nangtum akhei atum kethu notak pen lapuson kechor kirim imyang deng ansi dokoklo. Lasi laso apor ahut ke soluk sodak lang apotsi nangtum abang halang pusi nelitum pulo. Lasi alangtum nangthaklo. Tochok nangtum nangthan peme lote alangtum kroi. Sitame methang Karbi akhei atum dak Manja bojar committee atum si alangtum aphan joborjos nangtum vangvek nangji, nangtum nangjorvek nangji pusi kehang pusi nelitum aphan alangtum pen alamthe nelitum aphan nangpi. Lason thakthak si pini nelitum mo pen tame chingki bomlo, lasonsi alanglitum nangpulo. Lapen labangso angdeng un ahut sitame nelitum aphan akong akong thana pen sitame monit nangtoi. Nelitum aphan nangpu, nangtum mo bojar along pine pote nangtum risk si nangji pusi nelitum aphan nangpu. Seta nelitum komatne aphan kangchek ta ave, komatne aphan biku ta ave, komatne aphan ketheng ta ave. Pine lahai avo, kak avo ta nelitum kethang mo, lapuson ta nelitum klemkle. Nelitum chingki chethan peme. Sitame nelitum aphan lapusonsi, nelitum aphan thana pen monit nangtoipo, nangtherpo. Lapusonsi nelitum aphan mo pen sitame nangklempo. Lasi anut kaprek aphan ke nelitum ke jongdamde. Methang Karbi akhei hiyansi kachebohong nang, kachetorko nang. Lasi labangso angdeng abang ke abangphutin a-leader kachekrong atum sitame lapen labangso akhino asai angdeng abang ke chepahelo non, che-o non. Labangso asai angdeng jongsi dengbomlang pulote itum a-Karbi akhei atum ke avelo, kevirlo. Emethang apok aphan kachematha ajoine ke ba emethang a-Karbi akhei aphan chepavirilo. Lahelo neli ahin pen. Cholo ma.